Le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia e ofo alofa ma faafeiloai atu le paia maualuga o le aufaigaluega a le Atua, ia aemaise foi o le paia ma le mamalu faale-Malo, ia faapena foi tupu ma ee o le atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i nai tuaasinasina. Faamalo, faafetai le tatalo o la outou tapuaiga lava, ia o lo o manuia ai ia galuega o aoaoga a nai fanau. Faafetai tele lava. Pea lava e mafuta mai ai i lenei lava taimi. So o se itu o le lalolagi o e mafuta mai ai, ia ou te faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. O le mea moni lava, o fea lava e tou te alaala ma papaaao ai, tatou te talitonu faamoemoe i le alofa o le Atua, o faapena ona i ai o ia. O le mea moni lea e afio le Atua i mea uma lava tatou te i ai. O lenei la taimi i le agaga faaaloalo, ia ou te faafeiloai atu foi ia te outou uma lava i le alofa o le Atua ua mafai ai ona taitai mai outou faatasi foi ma au. Faamalo foi pe lava ona ou avatu, o le taua ia ia te au o pisinisi ua tulai mai e o tatou tagatanuu. Aua o le alofa lea o le Atua i o tatou aiga. Faamalo o fale taavale, o fale aiga, o fale tusi. Se tasi foi vaega o le vaega lea o le bakery, o faia keke o faaipoipoga, o keke o aso fanau. Vaega uma faapena o fale aiga e catering ia lea vaega ma lea vaega. O e foi ua galulue aua le tautuaina i toe taimi mulimuli, toe sauniga i fale maliu. O mea ia ou te manatu lava au, o manuia o aiga, o aiga o lo o manuia na e afio mai ma ou sau e saili manuia. Faafetai i le alofa o le Atua i totonu o tatou aiga pei o le polokalame o le toe tepa i le aiga. Faamalo, faafetai i lenei foi taeao fea lava o e mafuta mai ai. I le agaga faaaloalo ne i galo ia te au ai le agaga faaaloalo tele ou te faafeiloai atu. E taua lou aiga i le polokalame lenei, e taua lo outou paia ma le mamalu, aua ou te talitonu o le alofa lea o le Atua e atinae ai tatou ekalesia o tatou aiga uma lava. O lenei taeao, ia o lea ua i ai le tatou malo faaaloalogia lea ua mafuta mai, lea ua ou vaai atu ua faatasi mai Pasaline Mika, ia atonu pe mulimuli ane ua mafuta mai le isi a tatou malo, atonu o taumafai mai pea i lenei taeao. Ae faafetai tele lava, faafeiloai atu ma le faaaloalo, lau susuga Pasta, malo le soifua manuia. Talofa Line. Ia. Malo le soifua. Taeao manuia, taeao manuia le alofa o le Alii. Faafetai tele lava ia te oe. O lagona mai. Ia, lea ua lagona atu, faafetai tele lava, faafetai tele lava. Lava, tai lava ia te oe, tinā, Eti Fuimaono Alexander McCarthy mo le avanoa i lenei taeao o le viiga e foi i le Atua. Faafetai lava. Faafetai tele lava. Ia lea ua ou vaai atu, ia pei ona ou fai atu. Ia, ia le alii, e tatou malo a faatonu faatalitali atu pea isi e ta malo ia lua atonu pe taunuu mai i se taimi, ae o le a faapena ona faaauauina pea le tatou polokalame. Ae pei ona ou fai atu le faafeiloai i le taimi ua tuanai. Faafetai i le alofa o le Atua, manuia ai o tatou aiga. Faafeiloai foi ma le faaaloalo tele lava i le tofa Tiatia, tu mai le foe i lenei taeao, ia aua le tatou polokalame. O se vaiaso, atonu e le o toe po se lilo, o se vaiaso taua i le toatele o tagata, aemaise foi tatou i lenei atunuu, o le vaiaso pei o taua o le vaiaso fiafia ai ma faailogaina le aso o tinā. O le ala lea o lenei vaiaso atonu se i tulimatai pea, aua o tinā, o se tasi lea maa taua i totonu o aiga. E mafai ona ou faaigoaina o se penina tautele i totonu o le aiga. Ae mafai foi ae vaai foi i se isi itu, e mafai foi ona tatou faapea, o le mea faigaluega a le Atua ua ia tuuina i totonu mo le tapenaina o tatou aiga. E eseese lava lauiga ma faagaganaina ai ma faaigoaina ai, ae ese le taua o tinā. Ia o le a tuu atu lenei avanoa foi lea, Line, pei ona ou avatu, o le lagona i lenei taeao aemaise i tatou uma atonu mulimuli ane susu mai nisi, o le talanoa lea i le faatauaina, o le a ni mea aoga i totonu o tatou aiga e tatau ona tulimatai e o tatou tinā. Ae tae mafai foi ona tatou vaai i taimi ua tuanai atu i outou tuaa i nai o tatou tinā i tausaga e tele. O a ni fatu na totoina e o tatou tinā o lo o tauaveina pea mo i tatou. Ae mafai foi ona tatou vaavaai i le itu faaleagaga. Atonu mo lenei taeao, ou te iloa Line, o toatele ia o tinā, o nisi o tinā fou, auā o le tausaga lea i le aso o le tinā, e le i i ai se aiga. Ia, a o le tausaga lenei, ia pe ua uma ona faaipoipo, o lea ua i ai foi le oloa taua a le Atua, ua avea la ma tinā. O lea la ua fiafia lava o le aso tinā muamua lenei. O se isi foi faaea atonu se i maea ona ou avatu foi lea ia te oe e te saunoa. O le nisi o tinā, ua i ai se i le olaga i lenei tausaga, o le tausaga lea, e le i uma lona tikeri, ia a lea ua avea o se teine fomai, po o se faiaoga, po o le a lava le galuega, a ua sui le olaga o se siitiaga na aumai le Atua mo lona tinā, ua avea o se faiaoga, po o le a lava le tulaga faapena. Ae tatou te vaai foi i se isi itu, fai mai foi ia upu masani a le tatou atunuu, fai mai e au le ina i lau tinā. Ia o le matou nuu e i ai le upu lea. O le 18 o ou tausaga, faatoa ou oo ia i Falealupo ma ou vaai tino ia i le mea lea. Ma ua faamatala mai ai le itu lea, o le mea pei se ana. A i ai le vaega o lo o faapena e le o au, ae o le faamatalaga la pei ona silafia ia ua faapena ona ato ma faapena uma le itu o tamaitai po o tinā, ae leai ia ia tamā. Ia mea foi lea ou te fiafia ai, o si matou nuu mamao ae sau ai lea upu e aoga foi, e aoga foi mo le tatou polokalame. Ia, o le isi foi vaega ou te manatu foi e taua tele mo tatou aiga foi i lenei taeao, o le upu masani fai mai o le pae ma le auli. Ia, o upu masani a le atunuu. Ia, ae taua foi le tatou vaavaai i nei vaega uma lava. Ae o se mea sili ona ou manatu i ai Line, atonu a uma foi ona tuu atu lea ia te oe le tinā, o le Tusi Paia ma le Afioga Paia a le Atua i tinā o lo o aoao mai mo i tatou. Mo au la ia i lenei taeao, ia na ona ou vave lava ona avatu le tinā pei ona masani ai o Ruta ma Naomi, totonu o le Afioga Paia a le Atua. Ou te talitonu, o lo o aoao pe o le apalai i le olaga o lo o tatou ola ai nei. Auā lea ou te molimauina, e i ai tinā i totonu i le taimi lava nei i Niu Sila, o lea e tausi le fafine, tulou lava, i le tinā o siana tane. O mafutaga ia pe e aoao mai mo i tatou le alofa lea mai le Afioga Paia a le Atua, ae o lo o faatinoina i totonu o tatou ai. Ua lava lea au tala, ae o le a tuu atu ia te oe le faletua, se e saunoa pei ona avatu, aua e tele lava aoga o le faamanatu o le aso o tinā i lenei foi tausaga mo tatou. Faamolemole lava, Pastor. Ia, faafetai lava Eti mo le avanoa i lenei taeao, ae faatalofa atu foi i lenei taeao manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua i le mamalu foi ma le paia o auauna a le Atua ma faletua. Tatou nai tuaa sinasina o e ua maua foi avanoa e mafuta mai ai le polokalame pei ona i ai o le Tepa a le Aiga, pei ona feagai ai ma se ma le masiofo ia Eti Alesana Fuimaono McCarthy. Viia le Atua, faatalofa atu foi i ulugalii ma fanau, aemaise lava le itupa o tinā pei ona taua e le masiofo ia Eti, ona o le vaiaso nei e faataua ai tinā. Faatalofa atu foi e o i ai maota gasegase, talo i le Atua e auina atu lana upu lenei taeao. O le a lava se avanoa, fai ona faamalolo ia te outou o nai fanau foi ma alo ma fanau o lo o i ai le toese, tatalo i le Atua ma faailoa pea ia te oe. E alofa le Atua ia te oe. Agalelei le Atua i mea uma lava e faafetai pei ona i ai ia le fesili i lenei taeao tinā ia Eti. E ese le matagofie, sao lelei lava. Tele ni vaega pei ona i a tatou vaavaai, e le gata o tinā fou, o tinā fou o lea faatoa fai aiga i lenei tausaga, a o tinā foi o la e ua toatele nai fanau, ua fai children, fai grandchildren, ma i latou ua great grandchildren. Aemaise foi tinā o lo o i ai i le marketplace, corporate world, o tinā foi pei ona i ai i le tausiga o nai tuaa sinasina. Viia le Atua. Moni ama faamaoni pei ona aumai e le tinā ia Eti i lenei taeao, le tala lea ia Naomi ma Ruta. A manatua a tatou vaavaai i ai le foafoaga ma le gafa o le Mesia, o Ruta o le tagata nuu ese, ae o le loto mau, loto mau o lenei tagata. Na alu a Ruta na te le iloa manatua o le tagata nuu ese, ae na faalogo i lona mother-in-law. O le lauga lava a Naomi i totonu o lona aiga a o i ai Moapi, na liuliu ai le loto o le tagata nei o Ruta. Ma pipii ai lona tina, lea tatou te iloa le tala na toe foi o Repa i lona nuu, a o le tagata lea o Ruta fai mai, o le mea e te alu i ai, ou te alu ai, o le nuu e te nofo ai, ou te nofo ai, o le mea e te oti ai, ia, e tanu ai foi ia. Lona uiga, o se tagata e loto mau, o se aoaoga mo i tatou. Pei ona fesiligia foi nei taeao nisi o lo o i ai i le tausiga o matua. Lau tatalo i le Atua, agalelei le Atua, faamanuia le Atua i outou lima, gaseseina o meaai, le tausiga o matua. O lo o i ai foi se tasi, se tasi o uso pei ona vaavaai i ai le tausiga o si ona tinā pei ona matou i le weekend, e fai, ua tuua lana galuega o le faiaoga i aoga maualuga a ua galulue i le tausiga o le vaaiga o faiga o meaai so o se itu. Na e tau ia oe, e manuia oe leaga o fuafuaga a le Atua. God's got plans for you. Vai a Ruta, vai a Ruta o le tagata o nuu ese, ae na mau lona loto, na na talitonu, e le i vaai i le Atua, a ua lava le tala ma le, ma le, ma le, ma le olaga suia o Naomi, na pipii ai le loto o Ruta iā Naomi, na alu ai lava pea latu i tagia, fai mai tala a tagata, because I bet you, there was a lot of criticism. Faapea, ui, o ai le la fafine ua omai ma Naomi? Tagata o nuu ese, tagata nuu ese, e leai sona tofi i le nuu o le Atua. But, you know, against all odds, le tele o mea na oo nei tagata, e le i popole ai ma, lea foi tatou te fai, she never ever utter a word e faapea fight back. All she had was hold on to the God of Naomi and hold on ma agalelei i lona mother-in-law. Ia le tatou te iloa, o la i ai lona suafa i le gafa o tatou Mesia. Se fesoasoani lenei taeao. Manaia tele faafetai. O lea ou te iloa, o lea ua oo mai le isi a tatou Malo, atonu o lo o faafofoga mai, ae ou te le o iloa atu foi lea le o connect mai luga. Ae atonu o lo o faafofoga mai le faletua ia Atinae Tinilau. Talofa Atinae. Talofa Atinae, ia atonu o lo o, ia, o sasi lea o tatou tinā, o Atinae Tinilau, ia ou te le iloa po o le a le tulaga o i ai, ia ae o lo o faapena e le o faafofoga mai foi ma lagona mai, ia ae le o faapena foi ia le tulaga pei ona i ai, ia ae faapena ona faamalulu atu foi i lenei taeao, o lea ua le o i ai le tinā ia Atinae, ae o lagona lava lenei taeao pei ona talanoa atu le faletua po o Pasaline i lenei taeao, o lagona lea o taumafai e momoli, o ni tāua mo i tatou, manatua foi pei o lea lava le faamanuiaga lea o tinā. Tatou te iloa foi i nisi o taimi, fai mai foi le Afioga Paia a le Atua, fai mai e omai foi lana fanau ma faafetai mai ia te ia, a e ese le le tatou te iloa uma ana pe o te aumaia, ae apalai i le olaga o lo o tatou i ai nei, ioe, e moni o aoaoga faale-talalelei ma le Tusi Paia, ae aumai i aso nei. Tou te silafia ma ou iloa, a e aoao lau fanau atiae, e fua mai, e omai, e i ai taimi e omai ai ma faafetai mai ia te oe le tinā, i mea ua e faasino ma e faatonu ma e aoao ia te i latou, ia o i foi tatou te iloa ai. Ia O le tatou tofi lea e moni a o Tusi Paia, ae pei ona avatu nei taeao, tatou te taitai mai, life application, i totonu o tatou aiga, i manuia ia pei ona i ai i totonu o tatou aiga. O le lagona lea i lenei taeao. O se tasi foi o vaega taua ou te manao foi ou te aumai i lenei taeao, ina ia tatou mataituina, fai mai o tua atu o se tamā lelei o lo o i ai se tinā lelei. Manatu foi i tatou aganuu, fai mai o le faletua, a, aua o le tala i lou iloa faapea, o tua atu o le matai o le aiga, o se fale o lo o i ai, e faapena ona fesoasoani mai le tausi o le faletua, aua lava le faaleleiina o le aiga e tautua ai ma manuia ai le aiga. Ia, atonu o le a tuuina atu i le susuga ia Tiatia mo tatou faasalalauga faapisinisi, ia foi mai ona toe faaauauina lea o le ta talanoaga, Line, ia atonu pe maua foi se avanoa pe tatalaina ai mo nisi e fia valaau mai, ta te faalogologo atu foi, e te faafofoga ma ou faalogologo foi i nisi o tāua foi e fofolaina mai e nisi o nai o tatou tinā. Ae faafetai lau tofa Tiatia, faafetai tele lava. faaopoopoga lava lenei o tatou polokalame o le toe tepa i le aiga i lenei taeao, o lo o mamafuta ma le faletua po o le o Pasaline foi Mika e tufa atu foi lenei taeao ma faasoa, ae se mulimuli ane o le a tatalaina foi le tatou telefoni. A o lenei taimi lenei, o se tasi o vaega taua ou te manatua e ese le manaia lava foi ia te au ia, o le tamaitai lea o Eseta, a, o le tinā o Eseta i lona tauivi ma le tatalo. Atonu o se aoaoga taua foi mo tatou uma lava, atonu o lo o fafagu pea. O le ala lea pei e faapitoa lava foi lenei taeao i le Tusi Paia ma le aumai apalai i totonu o tatou aiga, atonu o lo o tele galuega lelei ma mea o lo o faatinoina i totonu o aiga, ona o lo o taulai le vaai ma mulimuli i le Afioga Paia a le Atua. E le gata la ia Eseta, a o se tasi o vaega taua ou te fia faamanatu, e manaia ia i lau faitau, i le faataoto foi lea lea e faaiu ai le Afioga Paia a le Atua i lea vaega o le Tusi, ae talanoa lava agai i tinā. A o totonu i ina, ou te iloa e faavalu lelei i le Tusi Paia faa-Samoa ona ta'u le upu lea o lima, po o galuega i lima. E taua ia te au, ona ou te manatu, o se tinā toaga, lona uiga, e aoao mai iā tatou ina ia faaaogaina outou aao ma o tatou lima, e foi lea e aumai e le Atua le malosi o le faatinoina a tatou galuega pei ona tofi i totonu o tatou aiga. Ia, ae o le a avatu Lina i sau, se isi au faaopoopoga, ia ona tuuina atu foi lea e tatala foi le tatou laina se i ta, se i e faafofoga foi ma ta faalogologo. O a foi ni mea aoga mai i o tatou tinā o le atunuu e faamanatu mai foi e i latou mo le tatou savaliga i totonu o tatou aiga. Faafetai ia te oe le faletua. Faafetai lava Eti mo le avanoa. Sao lelei lau saunoaga, lau fetalaiga foi i lenei taeao, e faaiu lava le tusi na a Faataoto e 31, a o lona fuaiupu mulimuli lava na fai mai, e avatu ia te ia le fua o ona lima, o ana galuega foi e viia ai o ia i faitotoa. E le gata na ona faaiu ai le mataupu, a o le tele o fuaiupu fai mai e ala i le taeao na te faia ia lino o mea uma. Manaia le fuaiupu na e 18 na e faapea, ua na iloa lelei, ua iloa e ia lana tau, e le mate lana lamepa i le po. Amene. A o nofo la ma auiliili i lea fasi faitau, pei o le tagata, o le tinā na te iloa taimi eseese o le olaga. Na te iloa le tau, na te iloa le taimi lelei ma le taimi faigata. Na te iloa le tau malulu ma le tau vevela. Ae fai mai la le faaiuga fai mai, e le mate lana lamepa. Lona uiga, o le a lava le taimi, e le mafai na mate le lamepa i totonu ia te ia. Pei foi ona tatou i le vaitaimi nei lea ua tatou i ai i faamai ma mea ua tutupu mai a. E ui lava na lockdown mea uma ma tatou le iloa po o le a le tausaga, a lea fai mai le fuaiupu lea, na te iloa lelei. She knows the seasons, the good, the grieving seasons, the happy seasons, o taimi e faanoanoa, ae ui la na ui i, na fesuiai tau, ae le mafai na mate lana lamepa. Fai mai e ala taeao, na te faia mea ai e galue i ona lima. O mea uma na te fai, mea na e fai, taua i totonu o le Afioga a le Atua. A o mafaufau i ai pei foi ona taua e, e oe le tinā i lenei taeao. Fai mai o le malosi na i ai te fuaiupu na, fai mai o le malosi ma le mamalu e fai mo ona ofu ia, ua ataata foi o ia i aso o lumanai. Le tinā e iloa le eseesega o tau, a, pe tiga, pe lelei, pe maʻi, pe maloloina, pe faanoanoa, pe ataata, pe malulu, fai mai e ataata o ia i le luma. E galue ai galuega o ona lima. O se mea, aua o totonu o tatou aiga pei foi ona taua e oe le tinā, fai mai e iloa lana tane i faitotoa. E gata la i le tino lenei, ae faapena foi i le, i le i fofoga, i le tautala, taimi e tautala ai o tatou a tinā, o galuega a ona lima. Le tiofa le Afioga a le Atua, o le matagofie pepelo, le lalelei e faatauvaa, ae a manao le tagata i le Atua, o le ua, ua i ai Iesu o le malamalama, that's your light. Fai mai la, e le, aisea, leaga la i ai Iesu i totonu ia te oe, o le malamalama nana, po o le a lava le mea e te oo i ai, e te galue fiafia, pe aumai e le tamā se tupe i nisi taimi, pe, ia aua lea foi ou te fai atu au ia, ou te oo foi au ia. I taimi e ua leai se tupe, taimi ua tago atu le pusa aisa, ae fai mai le Tusi Paia, e le mate a, na ai i totonu ia te oe, a i ai Keriso ia te oe, o Keriso o le malamalama ia te oe, there is still hope. Hope when there is nothing there. Hope when there is no money, no food, nothing, you know, with the pandemic coming on, but your light will never go out. Faafetai, ese le manaia. Faafetai pele uiga lea po o le lagona lea ia te au tinā, e ese le loloto o Afioga Paia a le Atua. Ma ou te matuai ou tu i lau saunoaga lea ma ou faaluaina le vaega lea ua saunoa i ai le faletua po o le Pasaline i lenei taeao mo tatou uma lava tinā. E eseese ia taimi, different seasons in our life. Pei ona ia taua e i ai taimi e malolosi ai, e i ai taimi e gasegase ai, e taimi e faafitauli. Ae o le tinā e mauaa i le Atua tatou te lagona pea, e susulu pea lau lamepa, e moni lava le upu lea, e i ai lou faatuatuaga e faaaogaina pea lou soifua, tatou te le loto vaivai, tatou te taumafai e fai pea le mea sili mo le Alii. O lea e manaia lava le faatalatalanoaga i lenei taeao, e mafai ona tatalaina faamolemole lava lau tofa Tiatia, tuuina atu lava le avanoa lenei e tatalaina ai le ta telefoni, fai foi ona valaau mai nisi o tinā, faasoa mai o le a se mea e te silafia foi e oe, oe lava le tinā. O le a foi se fatu na totō e lou tinā i lou olaga o e soifua ane, o lo o e tauaveina pea oo mai i lenei taimi, ua avea foi ma se mea e te toe aoao atu ai i lau fanau. Auā mo au ia, ou te iloa o le tele ia o mea na aoao ai au e lou tinā. Ae o lo o taumafai foi e aoao atu i lau fanau teine ma le fanau uma lava. Ae ese le manaia auā e i ai foi ia tu ma aga sa aoaoina ai tatou e o tatou tinā, ae o lo o tauaveina pea e i tatou. O le a se fatu lelei? Aua ou te taua ia mea, Aline, o fatu lelei na totō o lea ua fua mai. E faapena foi la ona e toe totoina i le fanau, faamolemole Tiatia, se i tatala lava le tatou telefoni, e taua foi finagalo, pei ona ou fai atu, e mafai ona ma talanoa ma le faletua ia Aline i lenei taimi atoa uma lava. Ae i ai foi le lagona e taua foi finagalo o tinā o lo o faafofoga mai, e i ai foi lo latou sao. I mea foi ia o le everyday living, Aline, e masani o se tasi o mea sa aoaoina ai au e lou tinā o faataisa le valaau. Fai mai, Eti, ataata ma mataataata, be welcoming. Fai mai lana tala ia au i aso ma matou aoaoina ai, a omai tatou malo ia outou mataataata faafeiloai. O lana tala, pe itiiti se mea taumafa, ae a tele ma matagofie lau faafeiloai ma e mataataata, e fiafia le tagata. Ae fai mai le matou tinā, ae tusa po o le a le tele o mea tou tapena ma taumafa, ae a outou faaūū, e le, e i ai le eseesega, pe o mea ia nā i le itu faaletino, i le tatou tu ma le agaifanua ma tulaga faapena. E i ai le aoga, auā o fatu lelei ia na totō. O se tasi mea sa ou iloa foi na aoaoina ai au i le olaga lava lea ia i le olaga i Aso Faiso, o le mea lea o le teuteuina o fafo o le fale. Fai mai, salu luma le fale, ta tatou, tae le lauulu, tae le laumago, o mea o fai mai. O lana tala, e mulimuli oo mai le tagata i totonu o le fale, tusa po o le a le aulelei o le fale, e mulimuli oo mai le tagata e le iloa le matagofie o totonu o lou fale, a o fafo, o la e le o lelei. Pei o lea ou te talanoa atu foi, aua e aoga uma o tiute ia o le tinā e faatonu ai. O lea foi la, ua ou mulimuli ai lava au. E pei e le galo ia te au, a o mea lelei ia, e ese mai i le itu faaleagaga. Ae saunoa Line a o faataisi tatou valaau manatua, e taua tele lau saunoaga tinā, valaau mai, o lena ua tala le tatou telefoni, faamolemole lava lau tofa Tiatia, 3771593, fai mai sau saunoaga, o le a foi sou sao i lenei taeao, o le a foi se mea na totoina e lou tinā, po o se aoaoga foi mai le Afioga Paia a le Atua pei ona ma taumafai ai ma le faletua nei o tinā na aoaoina mai i tatou le Afioga Paia a le Atua, ae tele le aoaoina ai o tatou i le tino. Ae Line saunoa ia, oi, o lea ua i ai le ta valaau, ua i ai se valaau pe leai? Talofa. Talofa Eti. Talofa. Ia, talofa Eti. Suafa ma le faaaloalo. O mea fou. Mea fou, faafetai tele lava saunoa maia. Ia, o le mea e, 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 e fia faasoa foi lenei taeao i outou mamalu ma outou paia. O au ia o le tinā, O se tinā foi e faapena ona sogasogā le mafaufau. E le i faapea na ou loa mai i sea le sogasogā o le o lou tinā. O lou tinā e fiafia ia e faapena ona faatonu ma sasa ma e taumafai ia kilini lou fale i le aso uma o le olaga e faapena ona omai au uo, e omai ni tagata i lou fale a o mamā. Eti, e ese le aoga o le faasino o le tinā. Ola mai foi lou nei tinā ua fai lau whanau, fai whanau a lau whanau. O lau whaatonu foi le nā na fai whanau a au. Ua o atu i latou aiga o te ulu e le mafai ona ou tilotilo i se isi mea. O te tilotilo i o latou fale po o savavali i auala na faasino. Paga lea e te ese le faamaoni o lou alofa ma le agalelei o le Atua i lau whanau. Ia e te saunoa e te ai o loo teu i loto fautuaga ma faatonuga matua a tinā. Ia o lau au ia nā faaopoopo lenei taeao. Ai ia manuia tele le aso a tinā i se tinā o faalogo mai aemaise o outou o loo sea lenei taeao. Faamanuia le Atua ia te outou. Fa. Faafetai tele lava, soifua ia, faafetai mo le sao. Line, a faatalitali se isi tatou valaau. A, o loo ou lagona e i ai se tasi o tinā o te fiafia foi le Afioga Paia a le Atua, o le tinā lea ia Litia, a, pei ona ia fesoasoani foi i le aposetolo ia Paulo ma ia faaafe ma fafaga ma faamalieina ai foi pei ona silafia, ma ua i ai, ua avea lava foi lona aiga o se aiga e malōlō ma fesoasoani i le galuega, a o i ai le galuega talai. Le tinā lea o Litia, ae e mafai ona ou aumai foi lea, e mafai foi ona ou apalaiina i le tatou olaga i lea tatou te i ai nei, e le gata mo le ta faasoa ma le tatou a le faafofoga tapuai. E mafai e oe ma au, o i tau, na ta faaafe se tagata ia mapu mai pe malōlō, ua manatua na manaomia e le aposetolo, ae sa fesoasoani Litia. Ae mafai foi ona e faaafe se tagata, e i ai se tinā, pe i ai se teine po o ai lava o loo mafatia, o loo fia i ai se mea e mapu i ai. Ae avea lau fesoasoani e te faaafe mai ma lua talanoa i ni au saunoaga o sau tala e te faamafanafana. You encourage, you edify your sister po o ai lava o upu faaleagaga o loo mapu mai ia te oe. Ua avea oe le tinā o le aiga, o le fale e mapu mai i ai lea tinā, po o lea tamaitai ma fesoasoani mo lona olaga, e maua ai lona fiafia. Atonu e mafai foi ona tatou, e le gata e mafai, ioe, tatou te faaafe tagata ma faamomoe i moega i le tatou fale ma fafaga, ae mafai foi se isi itu i le itu faaleagaga, ona e faaafe foi se isi o e silafia o loo manaomia le fesoasoani i le itu faaleagaga, and share with them the love of Christ, e malōlō ai, e fiafia ai. Pei o tasi foi lea mea ou te nofo i au ma apalai, le tinā o Litia pei o le aoaoga taua na ia faaafe ai ma avea ai lona fale. E faapena foi ia i tatou le tatou galuega o loo fai nei i le olaga o loo tatou i ai. To encourage, e le na o tatou tagatanuu Samoa, ae so o se tagata o loo manaomia le fesoasoani. Ia o le a tuu atu ia oe le faletua Line a o faatali se isi ta valaau. Faafetai lava Eti mo le avanoa. I le weekend na, na te atu nei, le faamatoa mafo'i mai ananafi mai nei pia. Na matou auai i se le, le, le faa i le celebration o le 90 o se tasi o tinā. Oh, amene. Na o le, o le finagalo o le Atua o le tinā le ia Maua Samoa Fatialofa. Tusa e taua e le toatele i le AOD o le Mother of Israel. O se tinā faauuina, she was a pioneer, that pioneer in faith i galuega a le Atua. O ia foi le na amataina ma pioneer le Assembly of God Samoa e le gata i le Pasifika, i New Zealand nei, but also in Samoa. Ma o lenei la tinā, o se tinā e pei ona taua, o se tinā sa na totō le fatu faaleagaga ma le tamā. Na, na, na failangi le, le folauga a le tamā i le 1977, ae le i mate ai le lamepa a lenei tinā. Na ia lifi i luga le paolana auaunaga le tino, i auauna a le Atua, le galuega a le Atua, ae na nurture foi le toatele, toatele o e ua tutū mai, o nisi foi o fanau na ia fanauina le faatuatua, and nurture them spiritually. Le ua taitai i tele o Matagaluega, Matagaluega i Samoa i Niu Sila, leaga le le 90, ua faailoga le 90, but she's still letting that light shine. Le tio ma le afioga a le Atua, toina le fale o Ieova, e oo e na ulu sina a. I took pei foi la ona taua e ti nei taeao, Litia na tatala lona faitotoa. O le mea foi e le tinā lenei. Na tatala lona faitotoa. Mai ai Samoa le amataga o le movement nei a le AOG. Lea ua oo mai ai nei Niu Sila, ua 90 tausaga o lona soifuaga. O le totō a, le totō ai fale le Atua. O la lava e na te talia. Na o atu foi auauna a le Atua, o lana upu, aua ne i o auauna a le Atua nei weekend e leai se mea. Ave, foai, galue i ona lima o totonu. O se tinā foi, e faamanuiaina tele ai lou tagata, ona e le gata ina faamalosi mai, vaai lou aiga, vaai lau tane, o lava o mea uma. O isi taimi, ta te faalogo atu pei ta te le fiafia i ai. A o le tala lenei o tinā, you know, I owe her so many things. O te faamanuia foi ia te ia lona 90 le mama mau o Samoa Fatialofa, o sinā na ia pei ona taua e tatala lona faito. O lona ia le aoaoga, aua ne i o le Atua, o aitalafu ia te oe se mea. O nā i ou lima, totonu o lou fale, tu i luga o le pule lā, ia le vaai mai a tagata o le ekalesia, lelei mea uma, o lavalava o mea uma, o galuega a le tinā. Le tio mai le afioga a le Atua, o avatu ia te ia le fua o ona lima. Le ua oo tau a lenei tinā, 90, a la e fua mai ia moni ma faamaoni le afioga a le Atua. Nā e fua mai, e malolosi, e lau ola ola, e iloa e tagata, o le tatou Atua e faamaoni, o le tatou Atua o le pa. Mai le amataga e oo mai nei taimi, she's still shining, she's still e Viia le Alii, faafetai. A le Atua. Ua nana totō le fatu, pei ona taua e oe le tinā i nei taeao. Na ia faasusu i le tele e oo i tagata, so se tagata e tau mata mai Samoa, o mai le Satai, le ua oo mai nei Niu Sila. 90 taulaga, tausaga e sao a, folafolaga a le Atua, longer lifespan. O le ola faafualoa e malie ai tatou. Ae po o le a lava le age pe mai taimi faatoa fai lou aiga, toatele le fanau, fai grandchildren, e oo lava i le matua, e fua mai pea. Aisea? O le agalelei na ma le faamaoni na o le Atua ia te i tatou. Viia le Alii. Faafetai tele lava Line, atonu o lea pei lava ona ou avatu le tatou faafofogaaga i lenei taeao polokalame a le Toe Tepa i le Aiga. O le taua lea pei ona ou avatu o valaauina ai foi Pastor Line ia ma nisi o tinā ua a lea ua faapena ua le mafai ona faataunuuina foi. A lagona lea ia te au, ina ia omai foi latou e tufa atu le alofa o le Atua ma fetufaai o sautou finagalo foi e mafai ona fofogaina mai pei ona ou avatu le talaina na tatou laina e mafai ona e valaau mai. O le a se mea aoga mo oe lava ia, o le a foi se fatu e te toto pei ona outou faafofoga. Faafetai i lenei tinā pei ona taua, 90 tausaga o lo o susulu pea le lamepa, o lo o nanamu pea. Ua alofa mai o le Afioga Paia a le Atua ma le Afioga, o le nanamu pei ona e silafia ma ou ta te fiafia i le fagu sausau e nanamu lelei, e tosina, e leai lava se isi e manao i se fagu e le, ta te mananao uma e manogi le fai mai o le nanamu lea o le Atua. Ia lea tufaina atu o lenei tinā, o lea foi ua ia fafagaina, faalaeiau, tapue, ma ua faapena ona toto le fatu, lea ua fua mai pei ona saunoa Lene. Tatou te manatu tinā faaafe, faaafe, faaafe ane se tasi o lo o manaomia le fesoasoani i lou faleie. Tatalo, tufa atu i lou alofa, eseese auala a le Atua. O te fiafia tele upu le agalelei, tatalo le faitotoa lou fale, o upu faalae, manatua, e le na o tupe fai lau taulaga pe ona ou avatu, fai mai le Afioga Paia a le Atua le se o le taimi e te agalelei ai, o le taulaga lena e fiafia i ai le Atua, e le faapea na o le tupe foi lea e lafo i le fale, leai, o lou agalelei, o lou faaafe o se isi i lou fale, o lau talanoa, o fofoga lelei, manatua foi, pei ona ou avatu, e ese lava lou lagona. Pe a saunoa mai se tagata e faalaei au fesoasoani mai ia te oe, e te lagona lou fiafia tinā? Faafetai. Se tasi o vaega Line ou te fia talanoa atu ma ta faasoa ai foi atonu ia te oe le paasa i lenei taeao, o le tulaga i le va o le tinā, o le tinā, le ava ma le tane. O le tatou faaaloalo foi lea, pei ona e taua, e iloa foi i upu e saunoa ai i tatou i tua o atu o tatou tane ma tatou lagolago ma faapena ona tatou galulue faatasi. Atonu o se faamanatu taua, o le i ai nai ta minute ia, e leai se valaau o sau, ia ae aoga tele ua aumai foi e le Atua lenei taimi, e te fofoga mai ai foi ma ou faapena foi u tufa atu, ia o tapena i tatou ae tele meaalofa ou te iloaina. Taimi nei, ia ua tapena foi meaalofa a fanau. Ia ua fiafia foi faleoloa, a, oka, oka, e fai pisinisi ae se i tatou vaai foi i totonu i le taua o tatou aiga nei. Ioe, ae ua matua tele tupe a faleoloa e maua ona o meaalofa. E le leaga lea, e le leaga lea, ae peitai ane, o le auga lava toe tepa i le aiga. O le a lou tiute i totonu o lo tatou aiga? O le a le finagalo o le Atua ia te oe le tinā, o oe ma au, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga nei, mo i tatou i totonu o tatou aiga? Na o se fafagu lea a lenei polokalame o le toe tepa i le aiga mo tatou. Tuu atu ia i lau saunoaga mulimuli lea ona faaiu ai lea o le ta polokalame. Faafetai lava Eti. Ia, ou te talitonu au ia, e le mafai e tupe ona o le a le tele o auro ma ario, e le mafai ona maua ai se filemu po o se fiafia i totonu o aiga. E leai se investment sili mo oe le tinā i lenei vaiaso, o lou tuu lea o le Afioga a le Atua i lau fanau. Invest e agalelei lava le Atua ma fesoasoani ia te i tatou foi pei ona taua le tinā. O a lava tele o meaalofa a fai mai o auro po o ario, acres of diamonds, fountains of gold, nothing can ever bring peace or joy in a A o oe a tinā, o oe o le meaalofa sili e ke invest i totonu o lou aiga ma lau fanau. E le gata o le tino, a o fua faalele foi taua tona afioga a le Atua. It's biblical. Leaga fai mai Paulo ia Timoteo, Timoteo, vaai le meaalofa na tuuina atu, e le gata o lou tinā, o lou tinā, o le tinā, o lou grandmother ma lou mother, o Eunike, always, passed down through generations. E te tuuina atu now, e, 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 e pala auro, e leai ni tupe, mea uma. But what a great investment mo oe le tinā i totonu o lou aiga, tuu i ai le upu a le Atua. Amene. Alo o le Atua, a, ina ia maua i lau fanau. A o oe foi ia tinā o le faataitaiga sili ina, leaga la ma Tusi Paia o oe o le vine, e fua te totonu o lou fale. E le gata la o au a lava tuine o nai au fanau, ae fai mai o tama'i o live, o lou o tagata uma ana nisi o e aai mai ia te oe, i fua o ou lima, o lau tautala, you pray life over them. Pei ona ou taua i lea, e le gata ina o tegia taite se mea faaletonu i galuega a le Atua po o le faiga o tagata a le Atua, le tinā lea ia mau o Samoa Fatialofa. But when she finishes, a uma na o tegia taita, ona o ta lima pe uu o ta autafa ma tatā, praise life. She prays the word. E uma la ua talu, a ua tele se aoga ua suia ai le tele o auauna a le Atua. Le te fai mai, e tutū lana fanau ma faafetai ia te oe. Fai mai, e toatele fafine e amio lelei, a o oe, ua silisili oe ia te i latou uma. And it goes for us mothers. I te tatou aiga, e faatuatua ia te i tatou loto o tatou tane, our children will rise up and call us blessed. Pe maua se mea alofa, pe leai se mea lenei vaiaso, tinā, be happy, cheer up, you know. What a blessing lou vaai atu. Ua nofo mai le tama o le aiga, o le ulu o le aiga, vagavagai mai au tama'i olive, your olives, your arrows. O, e tele mea tatou te le oo i ai i le marketplace. You know, tele mea tatou te le iloa, tama ma tinā. Ae a lelei na e faafoea ou alo ma tatou fanau. Those are your arrows that you're gonna, they're places where you don't go. They're gonna be told things that we never knew. Leaga o mea na misi ai opportunities a o tatou tutupu ai i totonu o tatou atunuu. Ia na o se fesoasoani ma se faamalosi tinā i lenei vaiaso, ia e talia ma invest i totonu o lau fanau. Aua o le tinā foi lea na fai mai lana tautinoga ia matou, ina ua maliu le tama o le aiga i le 1977, le tama lea ia Makisua Fatialofa. Le upu a lenei toeaina i lana fanau, fai mai, ou te le avatua ni tupe. There's nothing I'm gonna, but all I give you was your tithing envelope. O tou teutusi e fai tou sefulu ai. That is my investment. A tou faamaoni tou i teutusi e tou sefulu ai i totonu o fea le lotu tou te o i ai. That's gonna be a blessing. You know, you give and he will Ia le give. Atua. E te faamaoni le mea lena, ona foai mai lea le Mai Atua. O le le Atua. fua lelei e tumu ma solo i tua e lolomi. Tumu ma lolomi, lolomi lanu tulu e tumu ma solo i tua. That's the blessing, not only physically, but spiritually. Sao ai la le finagalo o tina ia Eti lenei taeao tina, fiafia. Manuia se aso tina, manuia lenei weekend, fiafia le tama o le aiga, fiafia i au tamai au, e te aoao, Amen. a e sasaa uma ia i le gata le tino, but le faaleagaga foi viia le Alii. Faafetai tele lava ia te oe le faletua. Ua e taua le vaega taua le moni lava o lo i ai olive. O le mea moni lava lea matuai ou molimauina e au. I totonu lava atonu e mafai ona tatou faapea, ae o tautinoga moni. E oo lava foi i lou fale. A oo mai lata fanau, o le mea moni lea. E ese lava, fai mai le tamā o le aiga, ua leotele lava tinā talu ona omai olive. Ioe, e po o le a ou te, e le o te leo laitiiti, ae a oo loa, I get so excited. Ou te fiafia, pei o e ese lou lagona. Ese lou lagona pe a oo mai fanau a au fanau. E oo lava i le taimi ua savavali i fafo i le taavale, ou te alu atu ai lava ma ou talotalo. Pei o le mea, e le ni tala fai ane. E loa ma ou te alu i fafo, ou te faapea atu foi ai, tinā, faamatala i lenei taimi, afai e te le o tau i lau fanau e te alofa ia te i latou. Tasi lea upu e masani ona ou avatu pea ou te aoao foi ia e tau lau fanau e te alofa ia te i latou. E aoao foi tamaiti ia tautatala i le alofa i o latou matua. E masani foi tinā ma lou faaaloalo tele lava, aoao si au tama. A foi mai tamā mai le galuega fai, talofa tamā, malo lava, nā mai le galuega lenei aso. Aoao lau tama ina ia iloa faafetai i le Atua, ma faafetai ia te oe i mea uma lava tinā, mai le taele o lou loto, i lenei lava taeao ou te faapea atu ai, o le viiga e foi i le Atua. Pei lava ona taumafai ai lenei polokalame o le toe tepa i le aiga, e taumafai toe faatepa lava i tatou i le manuia o le Atua. A lena na aumai ia te oe tinā, pei ona ou avatu e mafai ona faapea o le penina, o le auro, o oe o le tinā, aua e taua oe tinā. Ae mafai foi ona faapea o oe o le mea faigaluega a le Atua, a le tinā lea, o ona aao, o ona lima. Faitau le tatou Tusi Paia tinā ma lou faaaloalo tele ma le taele o lou loto faamagalo au. E le ou te le faatonuina lo outou paia ma le mamalu, a o le galuega lea a le aufaigaluega, ia tatou taumafai ia aoao outou alo ma tatou fanau, e le e i ai se tasi e atoatoa, ae tatou te faalagolago i le agaga fesoasoani o le Atua e taitaiina o tatou aiga. O le a lou valaauina tinā? O totonu o le Ekalesia, totonu o le falefaigaluega, o totonu lava o lou fale, ia e faamaoni i ai, faamaoni e tauave lau galuega ua aumai e le Atua tinā, tausi le oloa taua ua aumai e le Atua. Ua ou vaai atu i lenei vaitau i le tele o alo ma fanau, ia ua outou silasila i ai tamaiti laiti, i ai faafitauli, pei ona outou silasila i ai i le televise, tulaga, tatou tatalo, tatou tatalo mo nei aiga ma nei fanau. O se meaalofa sili lea mo oe le tinā i lenei aso tinā. Ou te valaau atu ia te i tatou uma tinā o aiga uma. Tatalo mo nei alo ma fanau, tatalo mo nei aiga. O se meaalofa lea e te avatu. Tatalo ai ina ia manuia o latou aiga. Ia faapena ona i ai le alofa o le Atua i nai o latou matua. Aua ne i o tatou faasinosinolima, a ia tatou avatu i luma o le Atua i lau tatalo. Tasi ia valaauina o i tatou, that's our calling, to pray for one another. E le faapito le alofa o le Atua na o tagata Samoa, so o se tagata. Nei taimi a o tatou alo atu mo le aso tinā. Faafetai tele lava, it's always a blessing for me. Faafetai tele ia te oe le faletua, Pastor, faafetai i le taliaina o le valaau. Ia o lea ua e afio mai foi, faapena ona e tufa foi meaai faaleagaga. Faafetai tele, faamanuia lava le Atua ia te oe ma le galuega, lo o lua galulue ai ma le tama o le aiga. Ia aiaina loto o tagata i upu e te saunoa, folafola ai le talalelei a Iesu Keriso. Ia, ma ia te i maua nei, momoli atu o malofaaga i tinā uma lava, auā le aso o tinā, faamanuia le Atua, e le gata i totonu o Sa o Niu Sila nei, a fea so o se atunuu o le lalolagi o e mafuta mai ai, e faamanuia tele le Atua ia te oe. Manatua, e alofa lava le Atua ia te oe. Faamanuia le Atua ia te oe le tinā, a o taitaiina le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga, faletua, o e uma o tinā o lo o galulue, soosootauau ma lagolago i taitai o Ekalesia, ia maua lo outou soifua ma le finagalo o le Atua, o faletua, o tausi, o matai, o aiga, ia manuia, o tinā i so o se aiga, ia manuia lava outou aiga, ae foi le viiga i le Atua. Aleluia! Amene. Faafetai lava, faamanuia le Atua i lou aiga. Faafetai lava lau tofa Tiatia,